Así que, ¿cambiaste el elegante día de campo de Mason por uno de pollo frito? Bueno, todo el mundo sabe que mi comida favorita viene en contenedores de cartón con diferentes tipos de salsa. Ugh. Hola, Alex. ¿Quieres decirme qué ocurre con esta imagen? ¿Que todo lo que usas es de los 90? Pero cuando ustedes lo usan es vintage. ¿No has pensado cómo quitar esa puerta aún? No, estuve algo ocupada, pero no te preocupes, ya pensaré en algo antes de que Max la vuelva a usar. ¿Quién me ayuda a fabricar una bañera con esto? Apuesto a que sé cómo va a ser las burbujas. Max, ya deja de ir a Italia. Y Alex, tú... Ya sé, debo madurar. Tienes razón, papá. Creo que lo devolveré. Max, olvidas el barril. ¡Max! Él no volverá, ¿o sí? Teresa, tenemos que buscar a Max de nuevo. Estaba a punto de preparar la cena. Es solo Italia, no tardamos. Cuidado. Oye, ¿estás bien? Es que creí que cuando fuera la hechicera de la familia, toda esta presión se alejaría de mí. Pero no. Parece que todos quieren que cambie a pesar de todo. Pues eso no puede ser. Lo que tú eres fue lo que te volvió la hechicera de la familia. Lo sé, pero tal vez madurar me convierta en una mejor persona. La verdad, ni siquiera puedo decir algo lindo sobre mi mejor amiga con ropa de cena de playa. Lo lamento, Harper, lo callé tanto como pude. Pues eso es de lo que hablo. Quien se burla de mi ropa eres tú. Y quien ama esta ropa soy yo, amiga. Las personas deben apreciarte por lo que eres, no por quien creen que debes ser. Cierto. Y soy una poderosa hechicera que puede cambiar si quiero. Solo suavizaré mis defectos. Espera, después de ese bello discurso, ¿quieres cambiar tu personalidad con magia? Bueno, solo las partes que a nadie le gustan. Es decir, ¿toda tu personalidad? Esto fue por lo de la ropa. Es cierto. Bueno, sí lo es. No puedo ver a la mala ni siquiera en el espejo. Lleva esa parte a perderse en el reflejo. Oye, ¿estás bien, Alex? Eso creo. ¿Sí funciona? No lo sé, no hay cambio. Ya sé, probaré tu carácter. ¿Te gusta mi traje de cena de playa? Horrible, Harper. ¿Que no hayas hecho uno para mí? ¿Sí o no? ¡Soy encantadora! Espera. Si aún tienes tu parte buena, ¿toda la mala dónde quedó? Oigan, déjenme salir de aquí, señoras arcaicas. Ahí está mi parte mala, ¿verdad? Ay, por favor, ella no se ve tan mala. Me duelen los ojos de ver tu vestido como si estuvieras aquí. Ah, no tengo miedo de ti. Bien, ven y sácame, chica langosta. Harper, no hagas caso a mi reflejo. Oye, tal vez sea como un ave. Se callará si no ve nada. Oye, quítame esto. Ay, Alex. No tienes idea de lo que hiciste.